Bore da, ni'n mynd i fod yn edrych bore yma ar Matthew penod 2, darn o'r Beibl sy'n siŵr fod yn cyfarwydd i lot fawr iawn ohono ni, hyd yn oed y rhai bach mynd i wybod chydig bach am y hanes yma o'r dwythion yn chwilio am frenin newydd. Y lle cyntaf aeth y dwythion i chwilio am y brenin roedd yn y palas. A oedd e yma? Na. Yn ôl yr ysgrifau, Bethlehem oedd y lle i chwilio am y brenin yma. Felly aeth y dwythion ar ei ffordd i Bethlehem. Os chi'n nabod y cân yma, tri godwyth, pam na gyda chi'n reidio'ch panelod a dod i canu gyda ni. Tri godwyth yn teithio'n fri, pob un yn cynnig ama, ymlaen yn yr andala. Tri godwyth yn teithio'n fri, yn dilyn sy'n Bethlehem. Tri godwyth yn teithio'n fri, pob un o'r gefnig aml, ymlaen o'n i yn gafel. Tri godwyth yn teithio'n fri, o dyn yn ar y bethna, o dyn yn ar y bethna, o dyn yn ar y bethna, hen o ie. Wyt ti erioed wedi bod ar daith hir? I weld mamgu at y ci, neu nain a taid, neu mynd ar gwyliau falle? Chi'n gweld rhyw arwyddion neu adeilad cyfarwydd pan chi'n gwybod bod chi bron iawn yna? Wyt ti'n cyffroes pan chi'n gweld y pethau yna? O dyna sut roedd e i'r dwythion. Pan welsant y seren, yr oedd yn llawen dros ben, oedd nhw bron iawn wedi cyrraedd a ffindio beth o'n nhw wedi bod yn chwilio amdano. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion. Aer, thys a myn, anrhegion arbennig i brenin, gyda swydd pwysig i achub pobl Dyw. Dwi'n mynd i rannu rhai o eiriau o Carol gan Christina Rossetti. O'n i'n dwlu am y nhw pan o'n i'n plentyn bach. Ac o'n i'n meddwl sut yn y byd gallai addoli Iesu pan bwys dim byd gwerthfawr gyda fi, dim byd aur nag arian, beth allai rwy iddo? Beth aroddaf iddo, llwm a thlawd fy myd. Pe bawn yn fudael, roddwn orau'r praidd i gyd. Pe bawn un o'r doethion, gwnawn fy rhan ddi goll. Ond pa beth aroddaf, fy mywyd oll. Dyma esiamplau o arddyniadau allwch chi creu i'ch atgoffa o llawenydd y dwythion a'u taith nhw i weld y brenin. Defnyddio unrhyw beth sydd gyda chi yn y tŷ yn barod. Sticeri, glitter, paint, cerdyn, toes, unrhyw beth. Gobeithio gallwn ni gyd llawenhau wrth i ni edrych ar Iesu ac yn ei addoli wrth roi ein bywydau oll.